Taas Pedro ja taas viib palli vasakule, hästi viib Larsen. Madal pall värava ette ja seal on 1-0. Felipe Felicia teeb seda, mida üks tippuründaja tegema peab. Ja nüüd harutati Unitedi kaitse küll lahti, tuleb tõdeda. 26. minutil Felipe Felicia avab skoori. Õige koha ära. Kohta ei oota, koha leiab, näitab täpselt, kuhu anda. Bergmann vaatab palli. Bergmanni selja taha lõikab. Täpselt siinä viiekasti joone peale ja pooleldi libistamise pealt lükkab Meeritsast palli mööda. 1-0 Levadia ees. Larsenile sööt. Ja no hea pall on ka muidugi Larsenilt.